Сывлӑх сунатӑп. Ирхи эфир ярӑмӗнче интервью кӑларӑм. Пирӗн хӑна паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Геронтий Никифоров. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Геронтий Лукьянович, калаҫӑва нумай ҫынна хумхантаракан ҫивӗч ыйтуран пуҫлар-ха. Эсир мӗнле шутлатӑр, паянхи кун пирӗн тӑван чӗлхе аталанать-и? Паянхи вӑхӑтра тӑван чӗлхе аталанса пырать. Ҫав аталанса пыни мӗнре куратпӑр-ха? Республикӑра хаҫат-журнал чӑвашла тухса тӑрать. Радио тата телевидени тӗрлӗ хыпарсене тата кӑларӑмсене чӑвашлах йӗркелет. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинчи шкулсенче чӑваш чӗлхине, тӑван чӗлхене вӗрентеҫҫӗ. Ҫав тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхине вӗрентмелли кӗнекесем ял шкулӗ валли те, хула шкулӗнчи ачасем валли те тухсах тӑраҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен илетпӗр хула шкулӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентмелли кӗнекене. Ҫак кӗнекен авторӗсем Александр Васильевич Блинов ертсе пынипе Шупашкар хулин вуннӑмӗш шкулӗнче тӑван чӗлхе вӗрентекенсемех. Вӗсем ҫак кӗнекен тытӑмне, ун ӑшне мӗн-мӗн кӗртессине тата ачасемпе чӑваш чӗлхине ӑша хывассине палӑртса хатӗрленӗ. Тепӗр кӗнекене илетпӗр, Блинов ертсе пынипех чӑваш чӗлхи кӗни. Ку икӗ кӗнеке те хула шкулӗн пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классенче чӑваш чӗлхине вӗрентмелли кӗнекесем. Унсӑр пуҫне тата ял ачисене вӗрентме пирӗн ҫӗнӗ кӗнекесем тухсах тӑраҫҫӗ. Вот алла илер-ха акӑ тӑххӑрмӗш класӑн тӑван литература кӗнекине. Ку вара литературӑна тӗплӗн, тарӑннӑн вӗрентме хатӗр кӗнекех. Ӑнланмалла. Аван тухни. Ҫавах та кулленхи пурнӑҫра вӑл курӑнать-и, палӑрать-и ҫитӗнекен ырӑ чӑвашла калаҫнине эпир илтетпӗр-и? Хулара тейӗпӗр, хӑш-пӗр ялсенче халь вырӑсла калаҫма пӑхаҫҫӗ вӗт-ха. Паллах. Вот астӑватӑр-и, 20-25 ҫул калла Шупашкарта чӑвашла калаҫакансем сахалччӗ. Халь вара эпӗ хам вот асӑрханӑ тӑрӑх чӑвашла калаҫакансем пур. Паллах, ҫамрӑксем ҫак хальхи ӗнтӗ вӑл вӑхӑта кура ик чӗлхелӗхпе чӑвашла та вырӑсла калаҫаҫҫӗ, анчах хула шайӗнче вырӑсла калаҫни те илтӗнет. Мӗн тӑвас тетӗн, пурнӑҫ ҫамрӑк ыйтать, хутшӑну хатӗр вӗт-ха пирӗн вырӑс чӗлхи, тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хутшӑнма кирлех вӑл. Анчах вот мӗн тата асӑрхатӑп эп, ялсенче те чупса ҫӳрет пепке пӗчӗк ача. Ҫав ача вара хӑш-пӗр чухне вырӑсла перкелешет. Мӗншӗн ҫав тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен ача сачӗсенче иккен вӗсене чӑвашла мар, вырӑсла вӗрентеҫҫӗ. Вот ку ҫав мана пӑшӑрхантарать. Чӑвашсемех ачасене вырӑсла калаҫтарса ӳстереҫ, ҫапла вӗт? Паллах, пур ун пек тӗслӗх те. Вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Хамӑр историе пӗлменнипе, хамӑр тымарсене хакламаннипе? Вӑл та ку та ӗнтӗ. Эп суллатӑп ҫав тӑван чӗлхене, анне чӗлхине, ашшӗ-амӑш килте малтан. Вӗсем вӗрентме кирлех. Вот хамах илем-ха, эп вот-ха ялта ӳснӗ, тӑван чӗлхе мана ҫын пулма пулӑшнӑ. Асту-пӳле илтӗм эп, салтакра та пултӑм. Анчах эп ӑна манмастӑп вӗт-ха, вӑл мана пурнӑҫра питӗ кирлӗ пӗлӳ паракан чӗлхе пулса тӑчӗ. А вот хальхи ашшӗ-амӑшӗ ҫамрӑксем вӗт-ха вӗсем мӗн теҫҫӗ ӗнтӗ, вырӑс чӗлхине ытларах пӗлмелле теҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн шкулта теҫ, ОГЭ, ЕГЭ, экзамен тытмалла теҫҫӗ. Ачан теҫ, пӗлӗвӗ теҫ, япӑх пулма пултарать теҫҫӗ. Паллах, эп килӗшместӗп. Мӗншӗн тесессӗн икӗ чӗлхе пӗлекен вӗренекен вӑл патшалӑх экзаменсене лайӑх тытать. Эп ӑна хам енченех астӑватӑп. Эп Герман Лебедь ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗн 30 ҫул ӗҫленӗ чухнех асӑрхаттӑмччӗ. Чӑвашла, вырӑсла пӗлекен ачасем экзаменсенче 100 балл таран пухатчӗҫ. Лайӑх вӗт-ха вӑл. Ӑна эпир те асӑрхатпӑр. Чылай чухне интернетра чатсенче ялтан тухнӑ ачасем вырӑсла тӗрӗсрех те ҫыраҫҫӗ хулара ӳснӗ ачасенчен. Тӗрӗс, эп те асӑрханӑ. Ҫапла. Тепӗр ыйту, апла пулсассӑн, кӗнекисем тухаҫҫӗ, шкулта вӗрентеҫҫӗ. Хамӑн та ачасем шкула кайнӑ май асӑрхатӑп, сӑнатӑп, тӗлӗнетӗп те. Чӑваш чӗлхине хулари ачасене вырӑсла программӑпа пӗрех вӗрентеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах акӑлчан чӗлхине пуҫламӑш классенченех явапласа вӗрентеҫ. Кӗнекисем ҫакӑн пек журнал евӗр кӗнекесем халь. Унта вӗт-ха пӗтӗмпех акӑлчанла ҫырнӑ. Хӑнӑхтаруне те вырӑсла ҫырман, пӗтӗмпех. Ӑна мӗнле ӑнланса вӗренмелле? Чӑвашсем эпир вырӑсла ҫыратпӑр. Вот ку енчен эп каллех илем-ха ҫак чӑваш чӗлхи кӗнекене. Ҫак кӗнеке авторӗсем вара тӑван чӗлхене вӗрентнӗ чухне чӑн-чӑн чӑвашла тата хӑнӑхтарӑвӗсем те, вӗсен ӑшӗнчи ӗҫӗсем те пурте ачана ҫывӑх чӗлхепе чӑвашлах ҫырнӑ. Ку ҫак кӗнекесемпе вырӑсла калаҫмасӑр, куҫарусӑр чӑваш чӗлхине вӗрентме май пур. Апла пулсан ҫак пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классен кӗнеки вӑл ҫӗнӗлле вӗрентмелли кӗнеки вӑл. Астӑватӑр пуль, ку кӗнеке пирки пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй вӑл хушнипе ҫак кӗнеке тухрӗ вӗт-ха вӑл. Вӑйлӑ. Вӑйлӑ. Мускавра кӑларчӗҫ. Пахалӑхӗ те пӑхӑр-ха. Ӑшлӑ пахалӑхӗ те лайӑх. Тата унсӑр пуҫне ҫак кӗнеке мӗнпе пуян-ха вӑл? Ӳкерчӗксемпе, телесюжет ӳкерчӗксемпе ачасене кӑсӑклантарса яма пултарать ҫак кӗнеке. Ҫавӑн пекки кирлӗ те. Кирлӗ чӑнах та. Нумай пулмасть эсир Чӗмпӗр хулинче иртнӗ анлӑ семинартан таврӑнтӑр. Каласа парӑр-ха, Чӑвашран эсир унта миҫен кайрӑр? Миҫе кун пурӑнса мӗнле ыйтусем хускатрӑр? Паллах, ҫав Чӗмпӗр хулине кайнин сӑлтавӗ мӗнре пулчӗ-ха? Кӑҫал эпир ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Шупашкар хулин Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен конференцине ирттертӗмӗр. Ҫав конференцие республикӑран кӑна мар, пирӗн республикӑран кӑна мар, республика тулашӗнчен тутар, Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Эренпур, Пенза тӑрӑхӗнчи чӑваш чӗлхи литератури вӗрентекенсем килчӗҫ, ҫӗр ытла ӗҫтеш пулчӗҫ. Вара ҫав анлӑ ларура, эпир канашлура хамӑра кирлӗ программа та йышӑнтӑмӑр, ыйтусене пӑхса тухрӑмӑр. Ҫав конференци иртнӗ хыҫҫӑн тухса ҫӳремел ӗҫ планне йӗркелерӗмӗр. Ӗҫ планӗнче пӗрремӗш вӑл пирӗн пулчӗнче ҫак Чӗмпӗр облаҫӗн чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсемпе тӗл пулу ирттересси, вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парасси пулчӗ. Чӑнах та вара эпир конгресран тӑваттӑн тухса карӑмӑр. Вӗсен йышӗнче Чӑваш наци конгресс президенчӗ Валерий Клементьев тата Шупашкар хулин вуннӑмӗш шкулӗнче тӑван чӗлхене вӗрентекен Юлия Анисимова тата Алина Егорова тата эпӗ пултӑм. Паллах, пире ҫак Чӗмпӗр хулин 57-мӗш шкулӗнче вӗрентекенсем ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Эпир чӑн-чӑн кӗтнӗ хӑнасем иккӗн пултӑмӑр. Вара мӗнле иртрӗ вӑл семинар? Мӗн пирки калаҫрӑр? Паллах, ҫак пӗлӗве ӳстермелли семинар вӑл ятарлӑ темӑпа иртрӗ вӑл. Тӑван чӑваш чӗлхине Чӗмпӗр облаҫӗнче шкулчченхи тата тӗрлӗ шкулсенче икӗ чӗлхеллӗ тапхӑрӗнче вӗрентесси пулчӗ. Мӗншӗн икӗ чӗлхеллӗ тапхӑрӗнче тетпӗр-ха? Мӗншӗн тесен вӗт-ха чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи вӗсем пӗр шайлӑ вӗрентӳре пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн республикӑра вӗсем патшалӑх чӗлхи, а ытти тӑрӑхсенче вӑл вырӑс чӗлхипе вӑл хутшӑну хатӗрӗ. Тата тепре вӑл каласа хурам-ха, ҫак Чӗмпӗр облаҫӗн шкулӗсенче чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Вӑт ҫав паха. Патшалӑх чӗлхи пулмасан та несӗлсен чӗлхи пулса юлать. Паллах. Мӗншӗн тесессӗн вӗт-ха Чӗмпӗр вӑл хӑй хули, облаҫӗ вӗт-ха Иван Яковлевич Яковлев ячӗ вӗт-ха питӗ палӑрса тӑрать. Тата тепӗр япала каласа хӑварам, ҫак Чӗмпӗр хулин икӗ шкулӗнче 55-мӗш тата 57-мӗш шкулсенче чӑваш чӗлхине ачасене вӗрентеҫҫӗ, предмет шайӗнче вӗрентеҫҫӗ. Пире ҫавӑ савӑнтарчӗ. Вара миҫе сехет эрнере пӗр сехет, иккӗ? Вӗсен ҫак эпӗ каланӑ 55-мӗш, 57-мӗш шкулсенче эрнере пӗрер сехет вӗрентеҫҫӗ, анчах пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таранах. Литератури те пур-и? Литератури вӑл ҫав чӑваш чӗлхипе пӗрле кӗрсе каять. Но паллах, ытларах вӗсен шкулӗсенче вӗт-ха каллех вырӑсланнӑ, чӑвашла япӑх пӗлекенсем тата чӑвашла пӗлменнисем те вӗренеҫҫӗ ҫавӑнпа вӗсене вӗрентнӗ чухне эпир каланӑ кӗнекесемпех вӗренеҫҫӗ, анчах ытларах ҫӑмӑлтарах ҫӑмӑл енӗпе вӗрентеҫҫӗ. Ҫӑмӑллатнӑ программа. Ҫӑмӑллатнӑ программа. Ашшӗ-амӑшӗ чӑваш пулнипе ҫав предмета суйлаҫҫӗ-и ачисене вӗрентме? Ну, паллах ӗнтӗ, ашшӗ-амӑшӗ чӑваш пулнипе тата тӗлӗнтӗм хӑш-пӗр ача чӑваш мар пулсассӑн та чӑваш чӗлхине вӗренме кирлине палӑртрӗ. Эпир ҫавӑнпа савӑнтӑмӑр. Апла пулсан вӑл ача ҫав малашлӑхра Ют чӗлхе майлӑ пулсассӑн та уншӑн кирлине туйса илнине асӑрхарӑмӑр. Мухтавлӑ ырӑ тӗслӗх. Аха. Тата вӗсем ачисем вӗт-ха чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫав чӑваш чӗлхине вӗсем ташӑ юрӑ урлӑ та ӑша хываҫҫӗ. Ҫав пире савӑнтарать. Мӗнле курӑмлӑ ӗҫсем пулса иртрӗҫ тата ҫак кунсенче? Но ҫак пирӗн конгрессран кайнӑ делегацин тӗп тӗллевӗн те вӑл Чӗмпӗр хулин 57-мӗш шкулӗпе икӗ енлӗ килӗшӳ тӑвасси. Паянхи вӑхӑтра вӗт-ха тӑван чӗлхене е чӑваш чӗлхине вӗрентмелли мелсене ҫӗнетмелле, культура енӗпе те хутшӑнусене лайӑхлатмалла. Ҫавӑнпа та конгресс ертӳҫи Валерий Клементьев делегаципе пӗрле семинар ӗҫне хутшӑнчӗ. Ҫав семинар ӗҫне хутшӑннӑ май малантанхи вӑхӑтра икӗ енлӗн килӗшӳ турӗҫ. Ҫав икӗ енлӗ килӗшӳвӗн тӗп тӗллевӗ те вӑл пӗр-пӗринпе хутшӑнса тӗрлӗ конференцисем, ҫавра сӗтелсем, ӑста урокӗсем ирттересси пулчӗҫ. Алӑ пусса ҫирӗплетни вӑл, паллах, ҫак 57-мӗш шкулпа наци конгресс хушшинче 5 ҫуллӑха килӗшӳ туни пулчӗ вӑл. Питӗ аван. Мӗн-мӗн туса ирттерме палӑртнӑ вара ҫав килӗшӳ йӗркине пӑхӑнса? Ҫак семинарӑн программи питӗ анлӑ тата пуян пулчӗ. Килӗшӳ тунинчен те вӑл Чӑваш Республикинче тӑван чӗлхене вӗрентекенсем, чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем Чӗмпӗр хулин 57-мӗш шкулне тӗрлӗ вӑхӑтра кайса ҫӳресси, унсӑр пуҫне Чӗмпӗр облаҫӗн чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсене хальхи ҫӗнӗ технологисемпе паллаштарасси тата паянхи вӑхӑтра мӗнле улшӑнусем иртеҫҫӗ-ха чӗлхере, ҫавсене те вӗсем патне ҫитересси. Паллах, унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра тухса тӑракан шкулсенче чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентмелли кӗнекесем пирки те вӗсемпе каласа паллаштарасси пулчӗ. Вара мӗнле пӗтӗмлетӳ турӑр? Паллах, ҫав пӗтӗмлетӳ тӑвиччен пирӗн вӑл 2 кунлӑх кайса килнӗ пулчӗ терӗмӗр вӗт-ха. Вӑл пӗрремӗш кунӗнче эпир ҫак 57-мӗш шкулта тӑватӑ секцине пайланса ӑста урокӗсем ирттертӗмӗр. Ҫав ӑста урокӗсем ирттернӗ ҫӗре Чӗмпӗр облаҫӗн садиксенче ӗҫлекен воспитательсем тата пуҫламӑш классенче вӗренекенсем тата чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсем хӑйсем те ӑста урокӗсем ирттерчӗҫ. Вара эпир те Шупашкартан килнӗ вӗрентекенсем хамӑр та ҫав вӗсене ӗнтӗ ҫӗнӗлле мӗнле халь тухнӑ кӗнекесемпе вӗрентесси пирки вӗсен ҫав кӗнекен тытӑмӗсемпе паллаштартӑмӑр. Унсӑр пуҫне тата ҫак калаха кӗнекепе, унтан тӑван литература кӗнекипе мӗнлерех ӗҫлемелли ҫӗнӗ мелсемпе, меслетсемпе те паллаштартӑмӑр. Хамӑр та вара эпир ӑста урокӗсем ирттертӗмӗр. Иккӗмӗш кунӗнче вара пирӗн вӑл культура программипе ӗҫлерӗмӗр. Ку вара тата ҫакӑн пек пулса тухрӗ. Чӗмпӗр хулин Иван Яковлев музейӗ вӗт-ха тӗнчипе палӑрса тӑрать. Эпир вара ҫак семинара хутшӑннӑ вӗрентекенсемпе пӗрле Иван Яковлевич ячӗллӗ унпа хисепленсе тӑракан Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче пултӑмӑр тата вӑл пурӑннӑ хваттерне ҫитсе куртӑмӑр. Музей территорийӗнче О саспаллине лартнӑ палӑк пур. Вара пӗлетӗр-и, ҫав сӑваплӑ вырӑнсенче эпир пулни пире темле чӑвашлӑх туйӑмне тата хавхалантарса, ҫӗклентерсе ячӗ. Унта хӑйне евӗрлӗ сывлӑш, хӑйне евӗрлӗ ҫанта мӗнле калас, витӗм кӳрекен хӑват пур. Ҫавна туйрӑмӑр эпир. Ҫапла. Вӑл ӑсаспаллине те Олег Николаевич Мустаев ҫине тӑнипе, Виктор Аванмарт кӳлепеҫӗ тӑрӑшнипе вӗт-ха ӑна лартма пултарчӗҫ. Тӗрӗс калатӑр. Мустаев Олег Николаевич ҫав палӑка лартиччен Чӑваш наци конгресне те темиҫе хут килсе карӗҫ. Пин республика пуҫлӑхӗпе те уйрӑм тӗл пулса ҫав ыйтӑва татса пачӗҫ. Паллах, палӑк тӑвассине ӑна нимелле йӗркеленӗ пӗлетпӗр. Чӑваш халӑх, ытти халӑхӗ те укҫа нухрат хывнах ӗнтӗ. Питӗ вӑл пирӗн пӗлтерӗшмӗшӗн тесессӗн О, сасӑ палли вӑл пирӗн чӑвашӑн вӗт-ха. Хамӑрӑн сасса пӗлтерекен тӗрӗс паллӑ. Мӗншӗн мухтанмалла мар? Савӑнатпӑр кӑна. Сӑваплӑ вырӑнсем пуҫтарса тухнӑ хыҫҫӑн эпир Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑваш наципе культура автономийӗнче пултӑмӑр. Унӑн ертӳҫи халь Владимир Бабайкин. Вӑл пире лайӑх кӑмӑлпа кӗтсе илчӗ. Тата ҫак автономин ҫуртӗнчех Канаш хаҫат вырнаҫнӑ. Канаш хаҫатӑн тӗп редакторӗ Елена Мустаева та пирӗнпе тӗл пулса калаҫрӗ. Вӗсем иккӗшӗ те Чӗмпӗр облаҫӗнче мӗнле ӗҫ-пуҫ пырать, тӑван чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене мӗнле вӗрентесси пирки пире тӗплӗн каласа пачӗҫ. Ҫакӑн пек тӑван чӗлхе пуласлӑхӗпе ҫыхӑннӑ конференцие малалла та унта ирттерме палӑртрӑр-и малашне? Пӗтӗмлетӳ умӗн эпир «Ӑслӑ арӑм» ятлӑ спектакль куртӑмӑр. Ҫав «Ӑслӑ арӑм» спектакле хутшӑнакансем, рольсенче вылякансем чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсемех пулчӗҫ. Ҫав паянхи кунӑн ыйтӑвне хускатакан спектакль вӑл хӑйне евӗрлӗ пирӗншӗн тӗлӗнмелле пулӑм пулчӗ. Мӗншӗн тесен ҫав спектакльте ҫынсем пӗр-пӗринпе кӳршӗ-аршӑ мӗнле хутшӑнмалла, мӗнле пурӑнмалла, туслӑ пурӑнмалли ҫинчен ӑс паракан спектакль пулчӗ вӑл. Ҫав спектакле курнӑ хыҫҫӑн семинар ӗҫне пӗтӗмлетрӗмӗр. Паллах, килес ҫул та ҫак семинара хутшӑнакансем ҫӗнӗрен хутшӑнса йӗркелеме ыйтрӗҫ, питӗ кирлӗ ыйтусене татса пама пултарнине тата паянхи кун ыйтӑвӗсем хускатни ҫинчен вӗсем тухса калаҫакансем пурте пӗлтерӗшлӗ тесе каларӗҫ, ирттермелле тесе сӗнчӗҫ. Мӗншӗн тесен хутшӑну кирлӗ халь. Хутшӑну кирлӗ. Хутшӑнура ҫав пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн чӗрӗ калаҫура нумай япалана татса пама пулать иккен. Питӗ мухтавлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Уйрӑмах урӑх регионта ирттерни паха. Мӗншӗн тесен Чӗмпӗр вӑл пирӗншӗн пач ют мар. Вӑл пирӗн тӑван ҫӗр темелле. Мӗншӗн тесен тӑватӑ ӗмӗр каялла унта чӑваш халӑхӗ вырӑссене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ, йышӑннӑ. Ҫапла вӗт. Паян кун та тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ тӑван чӗлхене, ӑнӑҫу вӗсене. Тӗрӗс каларӑр, урӑх регионти терӗ. Вот килес ҫул 2023 ҫулта эпир Пушкӑрт Республикин Ӗпхӳ хулинче вырсарни шкулӗ ӗҫлет. Ӑна ертсе пыраканӗсене пӗрин те вӑл шкул директорӗ Иван Григорьевич Тарасов. Ҫак вырсарни шкулӗ 2023 ҫулта 30 ҫул тултарать. Вара эпир те, халь пирӗн калаҫу пырать ӗнтӗ, ҫак Чӗмпӗр облаҫне кайнӑ пекех тепӗр ҫул эпир Пушкӑрт Республикин чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсемпе тӗл пуласшӑн. Вӗсемпе ҫав пек хӑйне евӗрлӗ пӗлӗве ӳстерекен семинар ирттерме шутлатпӑр. Тата унсӑр пуҫне хамӑрӑн та ҫав республика тӑрӑхӗнче чӑваш чӗлхине мӗнле вӗрентнин шайне пӗлес килет. Ӑна пӗлме мӗнле пайлӑ пулать, паллах, кайса курсан кӑна. Тавах сире, Геронтий Лукьянович, паян пирӗн эфира килме кӑмӑл тунӑшӑн. Хӑвӑрта тавах. Пӗрле хутшӑнатчӗ, ҫамрӑк тӗрлӗ тӗлпулусем ирттересчӗ. Тавах. Тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшакансене ырӑ малашлӑха шанса палӑртнӑ тӗллевӗсене ҫирӗппӗн пурнӑҫласа пыма ӑнӑҫу сунатӑп. Сывӑ пулӑр.